Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Videoya başlamadan önce tekrardan 2025 yılının hepinize başta sağlık, ondan sonra da mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Umarım tüm hayallerinizin gerçekleştiği bir yıl olur bu. Ve bilerek yılın girişini bu şekilde yapmak istedim. Çünkü abi bu sene farklı şeyler göreceğiz kanalda. Onların başlıca sebeplerinden biri de şu görmüş olduğunuz arkadaş. Bunu bayağıdır almak istiyordum arkadaşlar. DJI Osmo Action 4 Adventure Combo daha üst bir paketi, daha dolu yani ekstradan yanında 3 pil şarj cihazı, işte monopod vesaire. Özel bir kutu açılışı yapmayacağım. Kutu açılışı yapacağım ama özel bir test vesaire yapmayacağım. Çünkü direkt abi olaylara gireceğiz. Şimdi ben bunu niye aldım? Daha önceden de çok kez söylemiştim. Şu anda beni çeken kamerayla dışarıda araç içinde birkaç deneme yaptım ve maalesef titreşim can sıkıcı olabiliyor. Çok eski bir aksiyon kameram vardı. Onunla da o iş olmazdı. O yüzden bunu almam gerekiyordu. Şimdi bu kamerayla hem dış çekim yapacağız arkadaşlar. Aynı zamanda da özellikle arabanın içerisinde kafama takıp veya arabanın farklı yerlerine takıp POV sürüşler de yapacağız. Bir yandan sohbet de yapacağız. Yani tamamen çıkacağız, basacağız, yardıracağız vesaire değil. Hani arada onlar da olacak tabii. Gezerek, sohbet ederek, farklı şeylerden konuşarak, arabalı veya arabasız çekimler yapacağım. Bu gerçekten kanalın gidişiyle ilgili çok farklı şeyler yaratacak, öyle söyleyeyim size. Hani evet, oyunlarımızı ara ara oynamaya devam edeceğiz ama dış çekimlere de ağırlık vermek istiyorum. Çünkü çok güzel içerikler çıkartabileceğimi umuyorum. Sizin de desteğinizle birlikte daha da büyümeye devam edeceğiz inşallah. Hadi abi. Şimdi şu kutuyu bir açalım. Dediğim gibi birkaç tane teknik özelliğinden bahsedeceğim ama özel bir kutu açılışı olmayacak. Aslında bu videonun amacı bu müjdeyi size kanlı canlı olarak direkt kanıtlarla gösterebilmekti. Çünkü daha önceden de çokça söylemiştim, işte şimdi gelecek, öyle gelecek, yakında gelecek, böyle gelecek. Al abi, geldi. Artık bundan sonra bizi engelleyecek bir şey yok. Hadi şu kutuyu açalım. Evet arkadaşlar, cihaz burada. Kutusunu açmadan önce bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Size DJI Osmo Action 5 de piyasada. Ancak ben bunu güzel bir rakama aldım indirimlerden yakalayıp. Almanya'da 279 Euro'ya aldım. Yani 80 Euro daha fazlasına Osmo Action 5'in baz versiyonu vardı. Bunun içinde yedek 3 pil ve şarj kutusu, aynı zamanda taşıma kutusu ve ekstradan 2 tane bağlantı klibi, aynı zamanda da bir de monopod olduğunu düşünürsek bence mantıklı bir seçenekti. Osmo Action 5'te zaten çok ufak tefek farklılıklar var. Hatta bazı problemlerle çıktı, sonradan düzelttiler. Osmo Action 4'ten daha kötü bir görüntü veriyordu. Şu an daha iyi veriyor. Ekranı da daha iyi. Veya hani aynı yakın seviyede veriyor diyebilirim. Sadece gece çekimleri biraz daha iyi. Ama biz zaten özellikle gece çekimi için bunu almadık. Gündüz çekimlerinde ve POV çekimlerinde daha çok kullanmak için aldım arkadaşlar. Hadi şimdi şu kutuyu bir açayım. Jelatinini çıkarttık. Şimdi kutuyu açmanın zamanı geldi. Bu tarafta zaten açma yeri var abi. Hemen buradan açalım. İki tane ayrı kutu şeklinde içerisinde duruyor arkadaşlar. Şimdi tek tek onları çıkartalım. Birincisi ve ikincisi. Ayrı olarak dibine gerçekten küçük bir kutu abi. Bu da monopodun gayet taşınabilir olduğunu bence gösteriyor zaten. Burada bir monopodumuz var ve bu monopod yanlış hatırlamıyorsam 1.80'e kadar da uzuyor. Tabii 1.80'e uzatıp kullanmak çok mantıklı değil arkadaşlar. Çünkü çok fazla salınım yapacaktır. Gördüğünüz gibi burada şık ve güzel bir orijinal monopodumuz var abi. Böyle uzata uzata. Monopodun ne olduğunu biliyorsunuz. Dediğim gibi aşırı büyük bir inceleme şeklinde zaten olmayacak demiştim size. Şimdi önce şu kutumuzu açalım. Evet, buradan hem kameramız çıkıyor arkadaşlar. Aynı zamanda da kafeslerden bir tanesi çıkıyor. Önce kafesi açacağım. Kafesli de kafessiz de kullanabilme özelliği var. Zaten bağlantı klipsi de arkadaşlar direkt geçmeli, oturan, şık diye oturan bir klips. O açıdan rahat. Bu kafalığı taktığımızda ekstra yapışkanlar falan veriyor sağa sola yapıştırmak için. Fix çıkan şeyler var. Bunların incelemelerini zaten daha detaylı olarak
Bunlarla ilgili profesyonelleşmiş kanallardan izleyebilirsiniz. Adventure Combo'nun bir ekstra avantajı da şundan 2 tane çıkması arkadaşlar. Böylece sürekli tak çıkar yerini değiştirirken uğraşmana da gerek kalma ihtimali azalıyor, açık söylemek gerekirse. Bu da kafesimiz gördüğümüz gibi. İki tarafından da hem dik hem yatay olarak bağlayabiliyoruz. Aslan parçası burada. Hem önde hem arkada ekranı olması gerçekten çok güzel. Dediğim gibi ekstra bir test yapmayacağım şu anda arkadaşlar. Şimdi ben açılıma devam ediyorum. Şunu da açalım. Buradan kablomuz çıkıyor. Type-C to Type-C. Tabii ki de bir ekstra güç adaptörü çıkmıyor. Bakın buradan bir tane daha klips çıktı. Bir tanesi mini diye geçiyor, bir tanesi büyük olarak geçiyor. Zaten görüntüde de görüyorsunuz. İkisinin ebadı farklı. Şu zımbırtıyı kenara atalım. Evet, bunun içinde kullanma kılavuzu, yedek birkaç tane şu plastikleri çok sorun olmuştu arkadaşlar. Bu sanırım bunu tripoda veya o klipslere bağlarken aradaki boşluk varsa o boşluğu gidermek için, yanlış hatırlamıyorsam, ekstra bir koruma ve lens daha çıkıyor bunun içerisinden. Bu da şarj kılıfımız, aynı zamanda yedek pillerin de olduğu kılıf. Osmo Action 5 bir miktar daha güçlü pille geldi arkadaşlar ve içinde onun bir de dahili hafıza var, onu bahsetmeyi unuttum ama 47 GB. Yani biz artık bununla çekimlerimizi 4K'da yapacağımız için onun 47 GB'ı zaten bize fazla fayda etmezdi. 256 GB'da ben zaten SD kart aldım harici olarak. Onun dediğim gibi pilleri farklı. Bakın bastığımız zaman burada pillerin doluluk oranını görebiliyoruz. Çıkarttığımız zaman içerisinde 3 tane pil var abi, burada gördüğümüz gibi. Herhangi bir pil bitmesi olursa aynı şekilde devam edebiliriz. Aynı zamanda şu iç taraflarda görme ihtimaliniz belki zor burada ama orada sadece SD kartları muhafaza etmek için bir bölme yapmışlar ekstradan. Başka da bir şey yok. Evet abi, şimdi ben de gerçekten çok heyecanlıyım bu iş için. Sabırsızlıkla bekliyorum. Tabii bilgisayarın karşısında video çekmeye alıştık. Dışarıda video çektik bir iki kere ama bilgisayarın karşısındaki rahatlığı veya konuşkanlığı bakalım bulabilecek miyiz? O konuda açıkçası güveniyorum kendime. Umarım siz de zevk alacaksınız ilerleyen süreçlerde. İlk video ne zaman gelir bilmiyorum. Biraz havaların da düzgün olması lazım. Burada biliyorsunuz aşırı kış olabiliyor. İlk video vlog olarak mı gelir, arabayla mı gelir bilmiyorum ama artık gelecek arkadaşlar. Hazırlıklı olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize tekrardan musmutlu bir yıl diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.